Juju, ibe olode ekkan history, Burma Arakan dejot. Ibe olode Kyoto, ei Kyoto ekkan je Buddho amolo history age. Bhogoban Buddho Buddhotto lab goranar poredi Bhogoban Buddho iyo soyong ecche. Soyong ene ei Burma idu Buddhor dhormogan prochar guribatte. E Bhogoban iyot iyo poille mane lamine thengo huccho. Jibe main thengo huccho do uguredi elo, jibe Buddho podo sinno. Sibe main jadi bana oye. Sibe jadi bidire hi hobo bana jiye. Te sibe olode ekkan just show debate ibe bana oye. Buddho podo sinno bo. Main olode ubot, ibe olode manujor ekka degibate, iyot bana oye. Te iyan je ami Buddho dhormo jara obolombi agon, jehetu ki Buddho history ami ejana sana usit, karon ami Buddhist oleyo hodokkani bana ama India bidire ami hobor pei, hudu Buddho hi oye, hudu hi oye, te ami hobor pei olode Burma idu Bhogoban Buddho iyot mane 500 orohot sijoloi iyot Buddho lamine lami, iyot Buddho poille Burmat theng degoi, ejo Buddho thengo sinno bo age. Aro ubo ekkan jibe bor Buddho murti age, siyen nahi Bhogoban Buddho bisram gocche, ei sidote mane Burma dejo sumine ei dhormo prochar gocche. Ami iyot ecche, bohut punyoban, ami punyoboti. Bujo.